¿Qué tal amigos? Pues hoy les traigo un nuevo video. Vamos a revisar lo que son los valeros de la llanta delantera. Nada más vamos a revisar estos ya que la llanta de atrás es valero sellado y esos están libres de mantenimiento. Entonces vamos a checar aquí porque ya tengo tiempo que no lo checo y esperemos que todo esté bien. Para esto vamos a ocupar el dado, una matraca como estas y con el dado enfoque bien, 5 octavos o 16 milímetros. Entonces pues vamos a ver, vamos a darle, vamos a ver qué tal está ahí. Ojalá que esté todo bien, ya que pues sí me tardé poquito. Yo acostumbro más o menos cada mes. Yo creo que no sé si esté bien o mal, pero yo siento que ya me pasé. Vamos a darle. Lo que voy a hacer es, nada más voy a quitar un lado de tuercas para que no, para saber, bueno, más bien que quede para que queden las mismas distancias en lo que es el eje y no quede más cargado eje para acá o de qué lado más cargado. Y para esa cosa, pues nada más quito un lado y ya tomo de referencia la otra tuerca y ya cuando tope la tuerca acá, pues ya meto esta y ya quede igual de parejo, vamos. Bueno amigos, usé esta herramienta que es viendo esta llave y esta de aquí para poder aflojar esta tuerca. Entonces ya nomás la voy a retirar el cono y veremos a ver cómo están los valeros. Bueno amigos, pues ya les saqué los valeros, vienen con valero suelto. Pues sí se ve un poquito negro y la grasa un poco sucia, pero pues, al parecer todo bien. Entonces a ver si pego. Ahí está, miren. Entonces ahorita lo que voy a hacer es limpiar bien ahí, meter grasa nueva. Miren, ya se marcó ahí lo que es el cono, le llaman, me parece. Entonces pues vamos a limpiar muy bien ahí y rechecar, ojalá y no esté marcado. Bueno, como ven amigos, ya le dimos limpieza al cono, a los valeros. Ahora vamos a engrasar para volver a meter todo. La grasa que voy a usar amigos es como esta. Esa es la que voy a usar. Pues vamos a ver cómo queda. Aquí también se me olvidó comentarles que ya había limpiado. Ya está limpio ahí. Ya limpié ahí para meter la nueva grasa limpia. El perro ladra y ladra. Bueno amigos, miren, aquí ya les tengo la grasa. Espero que se alcance a ver. Y ahí está más o menos. Y así del otro lado también está. Ahí se cayó un balín, ahorita lo acomodamos. Aunque ese lado tuve que haberlo puesto al último. Ya es más fácil pues porque luego pasa esto. Pero bueno, ahí está, miren. Ya nomás ahorita le vamos a poner grasa a los conitos estos. Grasa ahí. Y ya para que tenga también allí adelante. Bueno, déjalo pongo y ahorita se los muestro cómo quedó. Es difícil grabar con una mano. Bueno, hacerlo con una mano más bien. Pero ahí está más o menos, compañeros. ¿Sí? Bueno amigos, pues así nos quedó. Ya cerramos la tuerca. Vamos a poner la otra tuerca que falta ahorita. Y
que así quedó también. Bueno, aquí está, chavos, justo lo que yo pensé, que sí la sentí algo como amarrada. De hecho, miren, le hago poquito y gira. Miren, le hago poquito y ahora sí gira más libre. Sí se sentía algo amarrada, nomás hay que checar que afloje un poquito los conos, pero no para que el modo de que no tenga fuego, miren. Se dejan flojos, pero hay que cuidar que no tengan fuego. O sea, cuando lo estemos apretando, hay que mover lo que es el eje, así, para checar que no tenga fuego esto. Tampoco se dejan muy flojos, pero está, chavos. Ya se siente un poquito más libre. Yo creo que eso también le va a ayudar mucho a lo que es la autonomía, ¿verdad? Chequen. Porque sí tendría a hacerse algo parecido a esto, mira. Sí se sentía algo, pero pues esta se hace así, pues porque pues el motor y los engranes que está ahí por dentro no permite girar como esta, mira, ¿no? Entonces, bueno amigos, esto ha sido todo por hoy. Si les gustó el contenido, pues los invito a suscribirse, ya que es gratis, ¿verdad? Y bueno, pues ahí estamos. Voy a mostrar otros videos más adelante. Voy a hacer uno de cómo ahorrar lo más que se pueda de batería. Así que suscríbete para que no te pierdas los siguientes videos. Hasta luego y un gran saludo para todos y todas. Nos estamos viendo. Bye.